Salam sukacita untuk mensyukuri karena Tuhan yang setiap hari selalu ada. Kami dari HKBP Cijantung bersama dengan saudara. Inilah Kidung dan Makna. Di pardalanan ni ngulutas ganupari, macenal naldo asini rohani di bata. Tajalo do hahi pason di daging, nang todi. Hahi saro ni pamatang, nang pikiran. Tung sikop do di lehod di bata. Ima na hinatidak kon edeon. Jahuba tuhaki, ho mual ni nadenggan. Mual, haroroan, habauran, parmulaan ni sude nasa na adong. Ima didok ede. Sada panidagyon na manguludui. Ay takas di ida jala ditadda bago jahubo do mual dohot haroroan ni saluhut. Asa malu songoni hape. Malu jahubo do mual. Nasya di bana do haroroan na gabi ibana ma nang hapatian na. Nuaing. Aha nabui dohonota didok edeon sa leo ma diau pamatang na hipas maringa ma diau bain roa na yas uru pia ma dok na patu dohonokku asa turehu dok na roa oromokku ramoti au Tuhan salileng o mangulu molo mararta au seunang mabain nageduk sa hortusi uli jala tongam labok jala sonang alani tahanguluhomba.